Bonn apremidi e byenveni pour swiv nou bilten milye lazournen pour sa Mardi le 13 Zanvye. Dan bilten apremidi, Sekreter Prensipal pour Lanvironnman in donn levidans devan Komisyon Lanket sa devlopman lotel lo zil Assomption. Prezidan i anons lapwentman nouvo CEO SA. Annou vwar bann nouvel an detay. Sekreter Prensipal pour Lanvironnman, Nanette Laure, in donn levidans lo rol son departman dan devlopman lotel lo zil Assomption, letan ki proze ti arive konman en konsep ziska ler ki ti konmanse. Madanm Laure ti Direkter Zeneral pour sa divizyon dan Minister Lanvironnman ki donn bann direktiv lo si en devlopman i anliny avek lalwa lanvironnman. En reportaz Julio Moustache. Pour repran sesyon Komisyon Lanket lo sa devlopman lotel lo zil Assomption, in annan Sekreter Prensipal pour Lanvironnman, Nanette Laure, ki'n vin donn levidans. Depi 2015 ziska 2025, Nanette Laure in Direkter Zeneral dan divizyon Waste Enforcement and Permits, ki parmi zot louvraz i fer sir bann devlopman i anliny avek lalwa lanvironnman. Tou plan pour okenn devlopman, gro ou pti, i pas kot zot. In donn detay lo kwa sa en Class 1 e kwa sa en Class 2 Environment Impact Assessment. Akoz ki neseser, ki bann letap ki bezwen ganny swiv pour en tel devlopman parey lo zil Assomption. Parmi bann pwen for, Madanm Laure in dir ki inisyalman son divizyon pa ti an faver ki ICES, Sosyete Konservasyon Zil, i vin konsiltan pour sa proze. Island Conservation Society, they did apply to be registered as an environment consultant. So they had to apply to the ministry for that. And at that time, there were two projects. There was Grand Bab development, the concept. Grand Bab at Silhouette. At Silhouette, which came before Assomption. But around, not a big time difference between the two. So ICES then wanted to be registered as an EIA consultant. And at that time, the ministry raised concern because the ministry saw that as a conflict of interest. Do you know who the board members of ICES are? Yes, because IDC was a board member of ICES. Who on IDC was a board member of ICES? I think at that time it was Mr. Glenn Isavi, who was a member of the ICES. So we saw that as a conflict because it was going to be directly related. ICES did appeal and they were granted the approval for them to be registered as an EIA consultant. Sekreter Prensipal Laure in osi donn detay lo prosedir aplik lalwa si devloper lo okenn proze pa pe swiv gidans ki'n gannyen. I ekspekte osi annan zofisye sorti kot IDC ek Friends of Aldabra ki pou donn levidans okour lazournen osi. Bann akize dan sa zafer posesyon zarm ek terorizm in pas ankour bomaten. Sa i prensipalman Mukesh ek Laura Valabhji e Leslie Benoiton. Ti sipoze annan Kolonel André Ciseau ki ti pou vin donn levidans, me i pa ti la akoz i ti'n bezwen kit pei irzan. Me kantmenm sa, Sef Ziz Lakour Siprem, Ronnie Govinden, in anvoy sa zafer posesyon zarm ek terorizm pour demen 11 er bomaten. Sa i a permet avoka Msye Valabhji pour ofisyelman depoz son demann pour ki sa zafer i arete ziska ki sa komisyon lanket ki Prezidan Patrick Herminie in etabli i a donn son rapor Prezidan Larepiblik. Sa komisyon i annan konman enn son rol pour rod lenformasyon lo lenportasyon tou bann zarm ek minisyon ki'n fer antre dan bann lokirans larme pandan peryod depi lannen 2000 ziska ozordi, enkli plis detay bann lenportasyon zarm sorti Bilgari ant lannen 2003 ek 2006. Reprezantan Attorney Zeneral in dir ki zot napa gran keksoz kont sa demann ki avoka Msye Valabhji pou fer demen. Se Manmzel Dilys Cedras ki aprezan Sef Egzekitif Lazans Antrepriz Sesel, SA. Se biro Prezidan ki'n anons son lapwentman ki'n pran lefe depi yer, le 12 Zanvye. Manmzel Cedras i annan en master dan zesyon biznes ki'n gannyen avek West of Scotland University e i osi annan en premye degre dan zesyon biznes avek marketing ki'n gannyen avek University of London. I pe aktyelman fer en doktora dan zesyon biznes kot Liniversite Sesel. Manmzel Délice Cedras i annan anviron 17 an leksperyans dan servis piblik. Avan ganny apwente CEO SA, i ti ansarz bann loperasyon komers ek tourizm kot Fondasyon Zil Sesel, SIF, depi 2023. E in deza SIF avan sa, kot i ti ansarz lavant ek marketing. In deza en analis biznes kot Lotorite Servis Finansyel, FSC, 2014 a 2015. Madanm Délice ti konmans son karyer an 2008 konman en ansenyan segonder avek Minister Ledikasyon. Apartir le 17 Zanvye sa lannen, Lagreman Biodiversite an deor ziridiksyon nasyonal, BBNJ, pou ofisyelman vin an fors. Sa ti fer sorti pandan en konferans lapres kot travayer Departman Lekonomi Ble in eksplik lenportans ki sa lakor i annan pour pei e benefis i vin avek. Bi sa lagreman i pou asir konservasyon ek litilizasyon dirab biodiversite lamarin dan lanmer, e spesifikman bann lespas Losean Endyen ki'n egziste an deor teritwar nasyonal oubyen EEZ tou pei. Zofisye devlopman progranm prensipal kot Departman Lekonomi Ble, Christian Barbé, i eksplik lenportans sa trete i annan pour Sesel. Sesel i toultan en pionye in terms of adres bann proze ki annan pour fer avek prezervasyon e konservasyon. E setadir Sesel ti katriyenm pei dan lemonn ki ti ratifye sa lagreman an 2023, an Mars. I vreman enportan pour nou realize se ki pour nou kapab prezerv nou resours e ensure ki nou resours dan nou losean i miltipliye, bezwen realize pour dir nou resours li, i pa swiv bann boundaries enternasyonal. Nou resours i migrate. So, si nou kapab prezerv nou resours kot i bouze an deor nou EEZ, endirekteman nou pe prezerv nou resours ki reste dan nou EEZ. E sa i pou enhance miltiplikasyon, lasante e rezilyans nou bann resours ki egziste dan nou EEZ. I pou kontinyelman ensure ki nou pe ganny manze dan nou lasyet. I pou kontinyelman ensure, en lot mo mon kapab dir, stabiliz nou food security dan laspe sosyal. Anmenmtan, i pe kree loportinite pour nou bann zenn akoz sa treaty i fer provizyon pour devlop kapasite bann pei parey Sesel in terms of bann zenn ki pe rod en nouvo loportinite pour al etidye. Nou'n ariv a lafen nou bilten milieu lazournen pour lapremidi. Mersi pour swiv.